Arkadaşlar biz birinci bölümü yaptık. Orada yarıda kaldık. Maksimum bitti. 5 dakika çekti telefon. Biz karıştırmaya devam ediyoruz şu anda bu slime'ı. Evet. Bilmiyorum, birinci ikinci bölüm diye yapacağım. Arkadaşlar. Başlıktan da gördüğünüz gibi. İkinci bölüm. Gördüğünüz gibi. Dur. Koluma neden sıçradın? İçinde yapsana. Ay tarafa döktün. Ne yapayım, elin var. Anne hiç yapıyorum anne. Bırak şunu, bırak. İğrenç çok. Elim sıpsın oldu. Koysana içine. Yıka da gel, koş. Niye? Bu ne ya? Arkadaşlar biraz daha Tutmadı. Biraz daha karıştıralım bence. Bilmiyorum, bu ne? Ben elimi yıkayıp geliyorum. Slime yapalım dedim, ne yaptın? Arkadaşlar biz Böyle bir sonuç beklemiyordum. Şöyle firma gibi oldu arkadaşlar. Of, arkadaşlar inanamıyorum ya. Bu ne ya? Arkadaşlar biz bunu düzeltmeye çalışacağız. Az bekleyin. Arkadaşlar Dur anne.